Satu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Pansing na pansing, Tuhan parkuasa, ari on hanami mamuji Naibata. Pansing na pansing, janah marjumbalan, sitolu sada, na sangap tumang. Riap ma hita jongjong ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu bani bah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoran halani goran-Ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simambamu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni munsuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangiring-iring ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bennami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na ipasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do ganup panobusan-Mu in, marhitei parsombahonnami bani panorang on, halani ai ondos Bamu ma parsombahannami, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami, mangakuhon dear layak ampa idop ni uhur-Mu, na gabe hatarimakasihon, marsaksi hanami na dob mananda Ham, holong atei-Mu, Ham Naibata, Ham Naibata Bapanami, jalo Ham ma tonggo pakon pujiannami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus siparmahan bennami. Amen. Hundul ma huria. Ipuji, ipasangap hita Tuhanta, hubani dodingta Haleluya nomor 201, ayat 1 pakon 2. Puji tongtong Jahowa tongon. Puji tongtong Jahowa tongon, madear gabe parholong atei sadokah ni, madear gabe parholong atei. Ingat tongtong ale tonduihon, ganup na jenges ibaen Tuhan Naibata hubam, dear layakni do na pagoluhkon ho. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dousanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhur hanami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintongonmu pe gati ipabutak hanami ibagas uhurnami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dousanami in, marpangulaki ma uhurmu bennami. Ibagas Jesus Kristus sihophop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardousa on. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur ampa parholong atei hubani haganup jolma, ihasiholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakonmu, tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe, lape songon na hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami pe selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dousanami in, marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardousa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan, domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu, Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsaruhmu in, pingkiran ampa horjanami ari-ari pe gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na beremu pe in bennami, gati do ibahen hanami gabe dalan manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na melestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan pallaosannami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dousanami in. Atap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardousa on. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase haganup sadokah ni dokahni Bani. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni hagoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Malas uhurta, domma isasap Tuhan dousanta. Paima itangar hita epistel banta bani sadari on, ipuji, ipasangap hita Tuhanta, hubani dodingta Haleluya nomor 236 ayat 1 pakon 2, seng na tarhatahon haholonganni. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 12 ayat 41 das hubani ayat 44. Jadi sanggah na hundul Ia tontang nipoti dapotsi ma uhur ai, ikawahkon ma pambahenan ni halak na mabuei ai, mandabuhkon duitni hu bagas poti ai. Anjaha buei do halak na bayak mandabuhkon buei-buei. Anjaha roh do sada naboru na mabalu, na miskin, idabuhkon ma hujai dua rimis, ai ma sasen. Jadi idilo Jesus ma susianni, nini ma hubani sidea: Sintong do na huhatahon on bennima, bueinan do na nidabuhkon ni na mabalu ai na miskin, humbani poti idop ni uhur in, marimbang haganup na mandabuhkon ai. Ai humbani lobih-lobih do idabuhkon sidea buei, tapi anggo naboru on, ibagas hahuranganni idabuhkon do haganup na dong bani, haganup hagoluhanni. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta in, ipuji pasangap hita Tuhanta, hubani dodingta Haleluya nomor 257, ayat 1 pakon 2, Sai martuah do marnunut. Sai martuah do marnunut halak na porsaya i, in ma halak na dob surut humbani pardosaon i, na so ra be mangirikkon tahi ni parjahat i, na so ra be sahundulan ampa pangapasi i. Sai marosuh do uhurni bani pangajaran i, na binere ni Tuhan i, gabe sibalosan i, songon hayu na madear na i lambung pahape, sonai tapun ramos do ia, na so bulih melus be. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Ipuji, ipasangap hita use Tuhanta, hubani dodingta Haleluya nomor 388, ayat 1 das hubani 3, Ham o Naibatangku. Ham o Naibatangku na manompa ahu, ai ma loja dagingkon ibahen goluhkon, sai bulih sahap. Seng dong i tanoh haporusanku, pitah Ham do haposan ni toguan. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Tingting na masa banta sadari on, ai ma na laho sipamasaon bani minggu on na parlobei. Sadari on manggalang hu lobei do hita, ai ma untuk pembangunan dua gereja. Na paduahon, hari Rabu tanggal 22 Juli 2020, sermon guru sekolah minggu ilaksanahon via aplikasi Zoom. Na patoluhon, ari Kamis tanggal 23 Juli 2020, sermon majelis i Labak 5 ilaksanahon via aplikasi Zoom. Na paopathon, hari Sabtu 25 Juli 2020, PA seksi inang ilaksanahon via aplikasi Zoom, pelayan ibadah terlampir. Na palimahon, ipangindo do hubani jemaat ase mambayar iuran yayasan Purna Bakti atap pe pemakaman mumbul, bahatni 25.000 per jiwa, ase ibayar ma melalui bendahara jemaat sidokahan i bulan Agustus 2020 on. Na paonomhon, anggo adong ope na porlu jemaatta sembako, adong dope stok terbatas i Labak 5. Parlobei ihubungi ma Bapak Panditanta. Na berikut, parduitan. Kas jemaat terlampir. Na berikut, kas sekolah minggu terlampir. Paima imasuki hita tonggo pangabition, ipuji ipasangap hita sai Tuhanta hubani dodingta Haleluya nomor 307, ayat 1 pakon 2, bani na martonggo ahu. Bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhanki, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binere-Mu, mangakuhon songon Jesus bani sitarononni, seng rosuhku pasahatonku pitah rosuh-Mu, Tuhan. rosuhku, pasaotonku, pitah rosuhmu Tuhan. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na marhabangsa i nagori atas. Tongtong do hanami ale Tuhan mangkatahon tarima kasih pakon puji-pujian hu Bamu. Halani songon in tongon ale Bapa, dear ni pambahenanmu hu bennami. Mangahap hanami ale Tuhan, bani ganup panorang, bani ganup detik-detik ni langkahnami, ipardimata Ham do hanami haganupan jemaatmu Bapa. Holong ma ateimu hu bennami Ham Naibata Bapa. Ham ma tong ale Tuhan na mampargogohi hanami, na mangkasomani hanami bani ari-ari ni goluhnami. Halani hanami pe Tuhan, tong do mangarap, sonai do homani ale Tuhan, bani haganupan goluhnami, sabonar hu Bamu tumang dasa ale Tuhan pangarapan pangajamannami. Holong ma ateimu Bapa mangidah hanami. Bani panorang on ale Tuhan, tangkas torang do idah Ham Bapa. Na melalui streaming do hanami Bapa, in ma na beribadah. Tapi haganupan in halani Ham do ale Tuhan na mambahen. Ibere Ham hu bennami dalan na dear, dalan na jenges, ase boi hanami tongtong Bapa mamuji pakon pasangapkon goranmu na mapansing in. Baik ma ai ale Tuhan age bani panorang on padaoh-daoh hanami marhiteihon ni na adong bani panorang on wabah na songon in ganasni ale Tuhan, in ma Covid-19. Tapi pos do uhurnami Tuhan, ihasomani Ham do paribadahannami on mulai humbani awal partongahan das hubani marakhir ale Tuhan. Tarpuji ma goranmu. Janah bani panorang on ale Tuhan, bahat tumang do Bapa pergumulan-pergumulan ni jemaatmu. Baik ma ai ale Tuhan, pergumulan na ihadapi oleh keluarga-keluarga bani panorang on, ai ma na marhitei na irumahkon oleh perusahaan, halani lang buka be ale Tuhan perusahaan ai marhiteihon ni Covid-19 on. Tapi pos do uhurnami, age pe irumahkon piga-piga halak, na lang boi ia marhorja ale Tuhan, pos do uhurnami ipargogohi, ihasomani, anjaha ibere Ham do hubani sidea damei pakon idop ni uhur. Janah sonai homani age bani keluarga ni sidea pe ipargogohi Ham do ale Tuhan, tarlobih ma in bani hasehaton ni sidea. Mangarap do uhurnami ale Tuhan untuk hari-hari na laho roh on, ase ipadaoh Ham ma Bapa Covid-19 on hu bennami, humbani haganup pagori ni kuriamu, pakon ni haganup na adong i Indonesia on, sonai homani age na i seluruh dunia on ale Tuhan. Pos do uhurnami, Tuhan Maha Tahu, Tuhan Maha Kuasa, terpujilah namamu. Ham Naibata Bapa na marianan i nagori atas. Bani panorang on ale Tuhan, sonai do homani age bani dakdanaknami. Dakdanak na marsikolah na irumahkon homani ale Tuhan, halani peraturan ni pemerintah, ase ulang manggargari ale Tuhan in ma Covid-19 on. Pos do uhurnami Tuhan, bani haganup dakdanaknami na marsikolah humbani TK, SD, SMP, SMA, das hubani na kuliah, ipargogohi Ham, iramoti Ham, iajari Ham Tuhan, ibere Ham hubani tongtong damei na tarsulur na humbamu, janah boi iikuti sidea Bapa pargoluhan ni sidea siganup ari. Bani panorang on ale Tuhan idah hanami, ibaen do ale Tuhan secara streaming humbani sekolah-sekolah ni sidea. In ma pelajaran-pelajaran na laho iparsiajari anak-anak sekolah. Sai andohar ma Tuhan marhitehon ni streaming on, boi sidea tambah pintar bani pelajaran ni sidea. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai do homa ni Bapa age bani niombah nami na laho manorihi sikolah das hubani panorang on. Pos do uhur nami, Ham Naibata Bapa na marhabangsa i nagori atas, ipatuduh Ham do ale Tuhan dalan hubani haganup orang tua, ase boi niombah nami on mandapat sekolah na sesuai hubani keinginan ni sidea, na sesuai hubani harosuh ni uhurMu. Malas tumang uhur nami ale Tuhan marhitehon ni in. Janah sonai do homa ni ale Tuhan, age bani panorang on, niombah nami na laho manorihi horja use, halani piga-piga waktu na lewat, na irumahkon, na i-PHK, sonai homa ni age na laho manorihi horja ope ia, tong do ale Tuhan mangindo mangelek hanami ibagas toruh ni uhur, ase ipargogohi Ham, iramoti Ham, ibere Ham ale Tuhan dalan hubani sidea, ase boi sidea ale Tuhan mandapotkon horja na domu hubani harosuh ni uhur ni sidea, sonai homa ni age hubani harosuh ni uhurMu. Ham Naibata Bapa na marianan i nagori atas, bani panorang on homa ni ale Tuhan martonggo do hanami hubani hasoman nami. Baik ma ai ale Tuhan na i jemaatMu, jemaat na adong i GKPS Denpasar on, sonai homa ni age na adong i GKPS Surabaya, mangindo hanami Bapa ibagas toruh ni uhur. Anggo adong bani panorang on Tuhan, ibagas na hurang sehat, ibagas na boritan sidea, roh Ham ale Tuhan marhiteihon TonduyMu, Tonduy Napansing, jamah Ham sidea, ase marhiteihon ni obat, sipanganon, siinumon, dokter, perawat, mandapatkan kesehatan sidea ale Tuhan, janah marmalas ni uhur sidea marhiteihon ni in. Holong ma ateiMu Ham Naibata Bapa na marianan i nagori atas, sonai do homa ni ale Tuhan age bani panorang on. Martonggo do hanami Bapa hubani gerejaMu, tarlobih ma in hubani pimpinan pusat nami, na mangoluhon hanami ale Tuhan, ibani pargoluhan ni gerejaMu, gereja GKPS Denpasar on. Ham ma ale Tuhan na mambere kebijaksanaan, na mambere kesehatan hajorgiton hubani sidea, baik ma ai humbani pimpinan pusat, das hubani jajaranni, das hubani jemaat-jemaat. Pargogohi, ramoti Ham ale Tuhan, bere Ham hubani sidea kebijaksanaan, ase boi hanami Bapa mardalan jalur ibani harosuh ni uhurMu. Pos uhur nami, anggo Ham do ale Tuhan campur tangan bani haganup rencana-rencana ni gerejaMu, gereja GKPS on, mardalan do in ibagas na torsa. Sonai homa ni Bapa age bani gereja-gereja na lain, na lang boi isebut hanami satu persatu. Pos do uhur nami, Tuhan Maha Hadir, Tuhan Maha Kuasa, terpujilah nama-Mu, Tuhan yang memberkati mereka. Bani panorang on Tuhan, martonggo do homa hanami age hubani negara nami, negara Republik Indonesia, na ipimpin oleh satu presiden dan wakilnya. Demikian juga jajarannya, mulai dari menteri-menteri sampai kepada jajaran yang terendah sekalipun. Kami memohon Tuhan, ase Ham ma na campur tangan hubani sidea, na mambere hubani sidea tongtong ale Tuhan kebijaksanaan, tarlobih ma ale Tuhan bani panorang on. Na manangani Covid sidea ale Tuhan, na mambere pelayanan hubani masyarakat, ase boi masyarakat in ibagas na jorgit, na sehat, tenteram, damai haganupan. Ham do asa pangajaman nami, suruh Ham ma ale Tuhan Tonduy-Mu, Tonduy Napansing, sorap hubani sidea, ase boi sidea marhorja tongtong ibagas harosuh ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu Ham Naibata Bapa, bani panorang on homa ni ale Tuhan martonggo do hanami. Atap adong na hurang bennami ale Tuhan bani panorang on, na ibagas na maribadah hanami i rumah nami masing-masing, atap adong na menyepelehon ale Tuhan, halani lang riap hanami. On pe ale Tuhan mangarap hanami, ase Ham ma na hadir hubani rumah tangga-rumah tangga, ase tongtong ale Tuhan mardalan pelayanan in ibagas harosuh ni uhur-Mu, janah boi tongon Bapa, firman-Mu hari demi hari tambah marhidorat ibagas hauhuronnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Jesus Kristus, i atas ni ai Bapa dosa palanggaronnami, sai sasap Ham ma in, ase talup hanami manjadi anak-Mu. Jalo Ham ma Tuhan tonggo elek-eleknami on, na ipadas hanami marhiteihon goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus sihophop hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu, nagori tongah on songon na nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Paima ijalo hita hata ni Naibata, na ipadas juak-juakni. Ipuji ipasangap hita Tuhanta, hubani dodingta Haleluya nomor 248, ayat 1 pakon 2, Huhaholongi Ham gogohku. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas, selamat hari Minggu banta ganupan, Bapa Inang hinaholongan. Hata ni Tuhan banta bani panorang on, ai ma hubani buku 5 Musa, bindu 16, mamungkah ma ai ayat 13, das hubani ayat 17. 5 Musa, bindu 16, ayat 13, das hubani ayat 17. Dear, sonon ma hata ni Tuhan. Pesta lampo-lampo. Maningon marpesta lampo-lampo ham, pitu ari dokahni, anggo domma ipatumpu Ham buah ni pardogeianmu pakon pangilanganmu. Maningon marmalas ni uhur ham bani pestamu ai, ham pakon anakmu, pakon borumu, jabolonmu dalahi pakon jabolonmu naboru, halak Lepi, halak dagang, na tading maetek pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Maningon 7 ari dokahni ham marpesta bani Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa ai. Ai pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham bani haganup gogoh ni tanohmu, pakon bani haganup horja ni tanganmu, ase marmalas ni uhur tumang ma ham. Maningon tolu hali ibagas satahun roh sagala dalahi na i tongah-tongah nasiam hu lobei ni Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa ai, ai ma bani pesta ruti na so niigaran, bani pesta minggu, pakon bani pesta parlampo-lampoan. Seng bulih marrambung tangan roh barang ise hu lobei ni Jahowa. Ganup tene mambere, marguru hubani na tarbere tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Amen. Salinari horas banta ganupan. Bapa inang hita ganupan, panorang on marlajar riap do hita pasal dua hal tene. Na parlobei pasal parsombahan, na paduahon pasal galangan. Jadi marlajar do hita ibagas minggu on pasal dua hal on, panombahan, parsombahan, sonai age pasal galangan. Ase lang salah pemahamanta, sonai age na sinobut bani teksta. Anggo bani teksta tene, adong do tolu pesta na sinobut bani bindu 16 on, bani 5 Musa bindu 16, ai ma na pasingatkon, paratah-ratahkon hubani bangsa ai pasal horja ni sidea dob kosidah sidea bani tanoh na ijanjihon ni ipadankon Naibata bani sidea. Pesta Paskah, dob konsi ai pesta Pentakosta, dob konsi ai pesta lampo-lampo, atap pe gati isobut hita homa tene, ai ma pesta daun palem atap pesta daun palma. Na ija bani panorang pesta lampo-lampo on, ijon ma ipardingati bahasa pardingatan ni ompung ni sidea, pardingatan ni orang tua sidea na parlobei, naha do sidea i halimisan manggoluh, ipajongjong sidea do lampo-lampo. Bani bahasa Indonesia tenda yang terbuat dari dedaunan atau kain tene. Jadi bani pesta pardingatan on isobut do ijon adong piga-piga na pasti bani pesta ai ulang marrambung tangan, ulang lang marisi tangan, ulang lang mambere galangan hubani Tuhan. Bapa inang hita ganupan, na parlobei ibahas hita lobei parsombahan, penyembahan atau worship atau ibadah. Sungkun-sungkun na parlobei hubanta ganupan, anggo marminggu hita, anggo maribadah hita, ise do mangontang ise? Jika kita beribadah, Bapak Ibu, saudara-saudari, siapa yang mengundang siapa? Siapa yang memanggil siapa? Maka kita dengan tegas harus berani katakan, dan memang itu yang dituliskan kesaksian Alkitab, anggo ipungkah ma ibadah, ija pe ai, Naibata do na mangontang huriani. Lang jolma mangontang Naibata. Naibata do na mandilo huriani, anjaha huria ai marrespon marhite na roh ia bani pandiloon ni Tuhan. Kebaktian, PA, partonggoan. Jadi, Bapak Ibu, saudara-saudari, ketika kita melakukan ibadah, kita yang dipanggil Tuhan, bukan kita yang memanggil Tuhan. Karena siapakah kita bisa suruh-suruh Tuhan? Siapakah kita bisa mengatur Tuhan datang? Tapi ada banyak kita dengar begitu. Datanglah, hadirlah. Tuhan itu, Bapak Ibu, saudara-saudari, omnipresent, punya sifat omnipresent, berada di mana-mana. Tapi idiloni do hita. Tuhan yang memanggil kita. Maka dalam merespon panggilan Tuhan, kita datang dengan, pertama, dengan kerendahan hati. Idingat hita do, naha do idilo Naibata si Musa hubani dolok na mapansing ai, na matutung ma poyon-poyon ai. Aha do na parlobei ihorjahon si Musa? Ibukani ma ai ma alas naheini, janah itutupni ma bohini, janah unduk ma ia. Ketika Musa dipanggil Tuhan, ketika semak belukar sebagai tanda kehadiran Tuhan pada saat itu, Musa melepaskan kasutnya, dia datang dengan kerendahan hati. Jadi pertama-tama, Bapak Ibu, kalau kita mau beribadah harus rendah hati dulu. Kerendahan hati itu bisa muncul kalau kita sadar tanpa Tuhan hidup kita tidak ada apa-apanya. Saya berani katakan, kalau kita datang ke gereja, kemudian kita datang dengan memamerkan apa yang kita punya, memamerkan baju baru, memamerkan perhiasan, memamerkan kemewahan, biar dilihat orang dan sebagainya. Sejak awal motivasi ibadah kita sudah tidak benar. Kita datang ke gereja harus dengan kesadaran diri, tanpa Tuhan kita tidak bisa apa-apa. Jika kita datang ke gereja, kita berlomba untuk mencari prestasi, kita berlomba untuk mencari perhatian, kita berlomba untuk bagaimana supaya kita dilihat orang, kita berlomba bagaimana supaya kita semakin dikenal orang, maka motivasi ibadah kita sudah tidak benar sejak awal. Dan kita harus bertobat untuk hal ini. Yang kedua, Bapa Inang, na paduahon, anggo ikata ma persembahan, penyembahan yang benar adalah kita datang dengan ucapan syukur, sebab Tuhan masih memanggil kita. Roh hita ibagas malas ni uhur, halani ibere kesempatan dope na laho mandompakkon, laho roh hu rumah ni Tuhan in, laho roh bani hasadaon riap na laho mamuji Tuhan in. Kita datang dengan ucapan syukur. Orang yang rendah hati, orang yang sadar bahwa hidupnya tidak bisa apa-apa tanpa Tuhan, maka dia juga akan datang dengan ucapan syukur. Sebab dia sadar, tanpa Tuhan aku tidak bisa seperti sekarang ini. Tapi anggo roh hita ibagas ungut-ungut, marminggu pe alani ianggap rutinitas, mamuji Tuhan pe hita setengah hati, pandodingta pe lang ibagas uhur misalni. Sonai do na martarima kasih, tontu lang tene. Na patoluhon, ibadah ai Naibata Zebaot, Tuhan semesta alam yang mengatasi segalanya, memanggil kita umatnya. Maka kita datang ke ibadah dengan rasa hormat, sopan. Bapak, Ibu, saudara-saudari, kita bisa lihat, dan mungkin kita pernah jadi pelaku, sering sekali gedung gereja menjadi tempat fashion. Fashion. Berlomba gaya. Yang laki-laki, perempuan mungkin sama saja. Maaf-maaf saja, mungkin kita lebih takut kepada atasan kita daripada kepada Tuhan. Mungkin yang kuliah lebih takut sama dosennya daripada sama Tuhan. Sama dosennya bajunya sopan banget. Datang ke rumah Tuhan dengan baju yang, ya, kita bisa kaji sendirilah. Kita datang ke rumah Tuhan dengan sopan, dengan rasa hormat, dengan rasa takut sebenarnya. Maka kita heran kalau ada orang masih berani ngomong-ngomong di gereja, tidur di gereja, bahkan mungkin matanya menatap ke depan, tapi tangannya asyik bermain handphone. Di mana rasa hormatnya kepada Tuhan? Di mana rasa hormatnya? Di mana sopan santunnya kepada Tuhan? Kita katakan tadi Tuhan yang memanggil kita, tapi kemudian kita sendiri menyepelekan kehadiran Tuhan tersebut. Mau bagaimana mau menyembah secara benar? Kelakuan kita saja belum benar. Kita ke gereja, Bapak Ibu, yang terakhir, kita ke gereja, kita mau beribadah, kita menyembah Tuhan, bukan mau memuaskan hasrat pribadi kita. Kita ke gereja, Bapak Ibu, bukan mau memuaskan pikiran kita. Bukan untuk mencari euforia, kita dipuaskan. Gedung gereja bukan tempat entertainment. Gedung gereja bukan tempat engkau menghibur diri. Gedung gereja adalah tempat kita menghormati Tuhan. Artinya, kalau ada yang katakan, gereja kita membosankan, musiknya begitu-begitu. Ada yang bilang, imanku tidak terbangun di sini. Ada yang katakan, musiknya tidak menggugah dan sebagainya. Pertanyaan, kita gereja mau memuaskan hasrat kita atau mau menyembah Tuhan? Jangan terbalik. Kita ke gereja mau menyampaikan ucapan syukur kita atau kita mau dipuaskan oleh gereja? Ini jadi refleksi, Bapak Ibu. Memang ada penelitian begini, Bapak Ibu, saudara-saudari. Berdasarkan penelitian atau mungkin fakta yang bisa kita lihat di lapangan, bahasa iman Protestan, iman gereja-gereja reformasi dianggap lemah karena ibadah yang dianggap begitu-begitu saja, dianggap rutinitas, dan dianggap sesuatu yang tidak menggugah. Kemudian banyak di antara kita, di antara jemaat kita, banyak muda-mudi kita kemudian pergi ke gereja lain dengan harapan dia dipuaskan di sana. Kenapa dipuaskan? Karena musiknya bagus, kemudian di sana khotbahnya bagus, di sana saya merasa saya bisa meluapkan isi hati saya, saya bisa memuaskan apa yang dalam pikiran saya dan sebagainya. Kemudian melihat kondisi seperti ini, bagaimana kita memandangnya? Apakah gereja salah ini? Apakah berarti ibadah kita yang membosankan tanda kutip ini bukan penyembahan kepada Tuhan? Kita selalu katakan bahwa ibadah kita adalah segala puji, hormat, sembah bagi Tuhan. Artinya, kita tidak mengekspresikan diri kita di sini, tapi kita mau menyembah Tuhan dengan sepenuh hati, dengan sepenuh jiwa, dengan segala hormat, dengan segala syukur dan pujian. Jadi, lagu kita untuk Tuhan, bukan untuk kita. Yang berikut, Bapak Ibu, saudara-saudari, Bapak Inang hita ganupan, berbicara tentang penyembahan yang benar. Kita tidak mau katakan kita paling benar atau orang salah dan sebagainya. Tapi ingat, ibadah yang benar itu adalah ketika dalam ibadah itu, dalam penyembahan itu ada beberapa unsur yang saya sebut tadi, kerendahan hati, tahu diri. Tanpa Tuhan kita tidak bisa apa-apa. Yang kedua, kita harus menaruh pujian dan syukur hanya kepada Tuhan. Jadi pusat ibadah tetap Tuhan. Bukan pendetanya, bukan gedung gerejanya, bukan orang-orang di dalamnya, Tuhan. Ada orang pindah gereja karena apa? Orang-orangnya biasa tidak respon, orang-orangnya tidak ramah, orang-orangnya begini, orang-orangnya. Kita ke gereja lihat orang atau lihat Tuhan, kan begitu. Yang berikut, Bapak Ibu, saudara-saudari, hita ganupan, Bapa Inang, pesta lapo-lapo on laho pasingatkon banta. Bahasa mase pala maribadah hita. Halani memang na isuruh Tuhan do. Isuruh Tuhan do hita maribadah. Janah aha do na ihorjahon hita ibagas ibadah on, ibagas parsombahan, penyembahan on, worship on, na ihorjahon hita ai ma marhitei horja on, ipasingat hita bahasa goluhta anggo lang halani Naibata lang boi tartoruskon hita. Anggo lang halani holong ni Naibata, lang boi tarhorjahon hita horjanta. Anggo lang halani idop ni uhurni, lang maluah hita. Pusat ibadah maningon Naibata do, sedo jolma. Marmalas ni uhur pe hita halani Naibata, sedo jolma. Bapa Inang hita ganupan, na paduahon, dob konsi bahas hita nongkan ai worship, penyembahan, bahas hita ma na paduahon, ai ma galangan, persembahan. Jadi kita bahas dua hal, penyembahan, worship, dan galangan, offering. Penyembahan dan persembahan dalam bahasa Indonesia. Persembahan ini sering dan tetap menjadi masalah bagi orang-orang yang salah motivasi. Mulai dari kasus Kain dan Habel. Habel memberikan yang terbaik, Kain tidak memberikan yang terbaik. Persembahan Habel diterima, persembahan Kain tidak. Kemudian Kain cemburu membunuh Habel. Persembahan Habel diterima, Kain tidak. Kita masuk lagi kasus kedua. Dalam kisah Nabi Amos, ketika persembahan tidak lagi diterima oleh Tuhan. Padahal persembahannya besar-besar. Persembahannya hebat-hebat. Tapi nggak diterima Tuhan. Karena apa? Meskipun persembahan mereka besar, tapi tidak ada keadilan. Tidak ada buah persembahan. Tuhan katakan kepada bangsa Israel pada saat itu, melalui nabinya dia katakan, "Aku benci persembahanmu." Sebab apa? Persembahannya ada, tapi tindakannya tidak ada. Dan kasus ketiga yang bisa kita lihat juga dari peristiwa yang tertulis dalam epistel kita tentang janda miskin yang memberikan persembahan. Ketika orang lain memberikan emas, perak yang sangat mahal, kemudian datang seorang janda yang sudah tua memberikan 2 peser uang. Tapi kemudian Tuhan Yesus katakan bahwa persembahan ibu janda tadi adalah persembahan yang berkenan di hadapan Tuhan. Sebenarnya persembahan yang benar bagaimana, Bapak Ibu? Persembahan yang benar. Jadi ini bisa menjadi pelajaran bagi kita. Persembahan yang benar, yang pertama dilihat dari tiga hal. Yang pertama, motivasi. Uhur ni na mambere ai, ai do siporlunan lobei. Bahat pe hubere, tapi bagas ungut-ungut au, lang iharosuhkon Tuhan in. Jadi Bapa Inang, mungkin lang sapandapat hita pasal on. Tapi au ma sada na lang ongga marosuh anggo ibaen lelang i gareja. Alani ajang prestasi mando ai. Mungkin lang sapandapat hita, tapi nai ma. Maningon isobut goranni, maningon isobut bilangan ni na ibereni, anjaha maningon itulis homa ni ai, dob konsi ai ibereni ma homa. Anggo ibere langsung syukur, on lang, bon homa, dob konsi bon, mangarap homa iputihkon homa lelang ni ai. Saya tidak pernah setuju dengan lelang, tapi ya kalau kita tidak sepakat dengan ini, ya saya sampaikan dasarnya. Mambere ai na parlobei uhur do lobei. Motivasi harus benar. Jika motivasi kita supaya kita dikenal orang, tidak benar. Jika motivasi kita supaya kita diberi Tuhan lagi, karena kita memberi banyak, Tuhan memberi banyak, tidak benar. Tuhan kita tidak bisa disuap dengan uang seberapa banyak pun. Sebab sebenarnya yang ada pada kita pun milik-Nya. Jadi persembahan yang benar adalah motivasi kita adalah karena Tuhan telah terlebih dahulu memberikan berkat-Nya kepadaku, maka aku mau menjadi saluran berkat bagi Tuhan, bagi sesama, maaf, bagi sesama. Aku mau menjadi saluran berkat dan aku mendukung pekerjaan pelayanan di mana pun kita berada. Aku mau mendukung pekerjaan pelayanan gereja-Nya. Jadi, lang halani ase tene, lang ase ipake, tapi au mambere, lang ase ibere Tuhan use, tapi halani Tuhan dob mambere, gabe au pe, gabe panjaliran ni pasu-pasu ma bani hasoman. Gabe panjaliran ni pasu-pasu ma ija au marianan. Gabe panjaliran ni pasu-pasu ma ija na boi tarbahen au. Jadi, ai ma tene Bapa Inang, perlajaran banta on, motivasinya dulu harus benar. Jangan karena paksa, jangan karena disuruh, jangan jadi batu sandungan. Mungkin kita pernah dengar, mungkin kita pernah tahu ada cerita, ada suami istri marbadai alani lelang. Dong. Mungkin domma sepakat bapa pakon inang i rumah ge, tapi ase songon na lebih jago nini inang on, gitambahi. Bingung bapa, anjai ma ibuat duitna. Jangan jadi batu sandungan, jangan karena terpaksa, jangan karena punya motivasi lain. Na paduahon, kita memberi, kita mempersembahkan persembahan kita kepada Tuhan, selain motivasinya benar, caranya juga harus benar. Ulang homa manginjam ase boi adong panggalaran lelang. Lang benar be ai be. Adong bahat banta domma ijanjihon hita, tapi ibere hita homa otik, ai pe lang homa tongon, lang homa pas. Nasa na tarbahen hita, boi do namin, tapi lalap jajat hurang lalap, tapi ikurangi hita ma na patut namin ibere hita. Ai pe manipu do goran ni ai. Kisah Perjanjian Baru, Ananias Safira menazarkan sesuatu untuk persembahan, tapi kemudian mereka mengurangi apa yang seharusnya mereka janjikan, adalah satu dosa juga. Jadi caranya juga harus benar. Motivasi benar, caranya benar, tujuan juga benar. Jadi, Bapa Inang hita ganupan, persembahan itu dalam pemahaman kita, kita harus sepakat. Ada dua ya. Yang pertama buah iman. Alani porsaya do au, holong uhur ni Tuhan bangku, au pe ra ma gabe panjaliran ni pasu-pasu bani hasoman, hubere ma galanganku. Yang kedua, ucapan syukur. Alani tongon iramotkon Tuhan do goluhku siganup ari, gabe au pe sihol ma uhurhu laho gabe panjaliran ni pasu-pasu. Alani adong do ibere Tuhan bangku pasu-pasu. Jadi buah iman dan ucapan syukur. Lang menabur tene. Jadi bakal iplesetkon ge ayat ai ge. Siapa yang menabur banyak menuai banyak nini. Jadi iagan ni anggo mambere bahat hu gereja ge, marlobih-lobih ma ibere Tuhan pasu-pasu bani. Anggo mambere bahat hu gereja, memberi persembahan banyak-banyak, perpuluhan banyak, kasih amplop sama hamba-hamba Tuhan. Kemudian imannya mengatakan, kalau kuberi banyak ini, ini menabur namanya ini. Nanti Tuhan akan lipat gandakan, lang tongon ai. Enggak benar. Bukan begitu yang dimaksud dengan menabur. Dan yang terakhir, ada persembahan yang paling berkenan di hadapan Tuhan, Bapa Inang hita ganupan. Persembahan yang benar adalah hidup kita. Roma 12 ayat 1 pakon 2. Hidup yang benar itu adalah persembahan. Hidup yang benar adalah persembahan yang hidup. Hidup yang berbeda dengan dunia ini, hidup yang memuliakan Tuhan, itu persembahan yang sesungguhnya. Kita kasih apa yang bisa kita beri. Aku kasih tenaga, aku kasih perhatian, tingkah lakuku memberi berkat bagi orang lain, perkataanku membawa semangat bagi orang lain, apa yang kulakukan membawa menjadi berkat bagi orang lain, apa yang kuperbuat bisa membuat orang lain hidup dalam sukacita. Ini adalah hidup yang merupakan ibadah. Ketika tindakanku, perbuatanku, dan apa yang kulakukan berkenan di hadapan Tuhan dan juga menjadi berkat bagi sesama, ini adalah berkat. Dan ini adalah ibadah kita yang bisa kita lakukan, ibadah terbaik kita. Orang yang hidupnya sudah benar, orang yang hidupnya sudah seturut dengan Tuhan, tanpa diminta, tanpa harus diingatkan, tanpa harus dipaksa-paksa, dia sudah tahu kewajibannya bahwa sebagai orang yang beribadah dia harus memberikan persembahan. Hita pe warga gereja GKPS Tarkus, lang pala ipasingat-singat namin persembahan perpuluhan dan sebagainya. Adong do hita mela mambere 10.000 sabulan. Adong do hita mela mambere 20.000 sabulan. Ija mela ni ai, ija salah ni ai? Na sai dasa duitta. Bere hita ma na adong, bere hita ma na patut. Pala nol pansarianta boi ma nol homa na binere hita. Adong ongga sungkun-sungkun sonai, Bapa Inang, masih pala persembahan perpuluhan. Jadi ijon info ma banta on tene. Berdasarkan Maleaki 3 ayat 10. Penuhilah rumahku, nini Tuhan. Bukankah aku akan membukakan tingkap-tingkap langit? Artini aha? Pagoki hita ma rumah ni Tuhanta on untuk mendukung pelayanan. Na lo pamani sonon, kasomanta bahat na i huta, anggo GKPS bahatan do na i huta. Tapi marhite persembahanta, perpuluhanta, galanganta, idukung hita ma pelayanan na i huta. Sebab secara finansial mereka tidak mampu. Tapi anggo marasa lang mampu do haganupan, bahaya ma on. Alani bahat do homa halak, rosunan do ia ianggap tidak mampu daripada mampu. Alani ai boi do idah hita be negaranta on, bahat do halak jenges rumahni, adong do kendaraanni, tapi rumahni icet keluarga miskin, lang mela ia ai. Tapi warga Kristen, warga GKPS yang menonton video ini, mampu do hita. Na tarbahen hita, ai do nini nongkan ai bani teksta tene, ayat 17. Marguru hubani na tarbere tanganni. Anggo adong ope, anggo otik pe ai, otik. Anggo bahat, hape bahat. Lang pinaksa, tapi kewajibanta do ai selaku halak na maribadah. Na parpudi, na manggalang on hita, Bapa Inang, sedo amal on. Jangan kita berpikir bahwa persembahan kita, salam-salam kita, amplop kita, perpuluhan kita itu adalah amal yang nantinya akan dihitung. Tidak. Kewajiban kok itu. Kewajiban do ai. Karena itu kewajiban kita sebagai orang yang beribadah. Seperti Abraham ketika dia terima firman Tuhan, dia dirikan mesbah. Alani kewajiban do ai, sebenarnya lang adong na patut ibanggahon pasal ai. Alani kewajiban do ai. Apakah orang yang mengerjakan kerjanya patut dipuji? Tidak. Memang horjanta do ai. Bahat tarbere hita, alani bahat pasu-pasu ni Tuhan. Otik ibere hita, alani memang lape sapardia na ijalo hita. Tapi na pasti, dua desa, lobih ni ai lang pas, lang tongon. Persembahan kita untuk ucapan syukur, persembahan kita adalah buah iman. Ai desa. Respon iman bahwa Tuhan masih mengasihi kita. Jadi, marlajar hita, Bapa Inang, bani panorang on pasal dua hal, pasal penyembahan, pasal persembahan tene. Sai andohar ma Naibata marhite Tonduy Napansing mangajari hita bani panorang on. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma itangar hanami hatamu na mangajari hanami pasal parsombahan ampa galangan na sintong. Sedo pargoluhan hasaparion be goluh nami Tuhan. Mambere galangan ase ipasu-pasu. Mambere manombah Tuhan ase gok goluh nami on sibere-bere ni Tuhan homa. Tapi hatamu mangkatahon, pasu-pasumu totap do manjalir. Ham totap do mangkasomani hanami. Marhite atap na lang adong pe galangan nami, totap do ihasomani Ham hanami. Galangan ai, ai marrespon iman nami do sasintongni. Galangan ampa parsombahan ai, ai ma tanda ucapan syukur nami na idilo Ham ope hanami. Ipake Ham anjaha ikasomani Ham ope hanami. Anggo dong bani sadokah on Tuhan pemahaman nami na salah, na mangkatahon galangan nami, ro bahat ni bere hanami, ro bahat ma homa pasu-pasu. Na salah do in Tuhan, anjaha paingat Ham hanami marhitei hatamu, marhitei siparambilan in, ase hanami totap bani pangajaran na sehat, bani pangajaran na sintong domu hubani na tarsurat bani hatamu na adong i Bibel on. On ma tonggo nami Tuhan, tarima kasih. Iondoskon hanami diri nami, goluh nami, parlaho parsahap pikiran ampa uhur nami, in ma igalangkon hanami hu Bamu Tuhan. Maidop ma uhurmu bennami, ase goluh nami gabe galangan na manggoluh, na hinarosuhkon ni uhurmu. Bagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amen. Bapa inang, sihol ma patumpu hita galanganta bani panorang on. Paima ipatumpu hita galanganta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak janah na unjahu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami, domma ihasomani hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah ase lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in, ulang bahen na sambor, sai Bamu ma in, ningon gok Bamu ma ahu hinomkonMu. Ase saut martuah jabolonMu. Ham Tuhan Naibata, Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani panramotionMu bani kuriaMu i dunia on. Marmalas ni uhur do hanami halani domma ipataridahkon Ham hadirionMu pakon idop ni uhurmu bennami. Ham do na manompa, mambere hasasapan ni dosa, pakon mambobai sagala na porsaya hu Bamu, mardalan hu hagoluhan sisadokah ni dokahni. Halani ai, mangelek ma hanami hu Bamu, tompa janah pabayu Ham ma hanami, marhitei kuasa ni Tonduy-Mu in, ase tubuh hanami paduahalihon, janah totap margogoh laho mangkagoluhkon holong ni atei-Mu, na dob ondos bennami. Urupi Ham ma hanami, manlawan munsuh pakon hisap-hisap ni dagingnami, ase boi ipataridahkon hanami, na dob tongon-tongon hanami gabe anak-Mu. Balosi Ham ma hanami, ibagas idop pakon holong ni atei-Mu. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma hata ni Jahowa Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon ni nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Horas, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Waktu Tuhan.